Mahkeme islâatı Yuqarı mahkemede 75 mahkemeci ant etti. Bu endi mahkemecilerniñ ekinci aluvı. Evel yañı Yuqarı mahkemege prezident yüzden ziyade mahkemecini tayin etti. Yarış sekiz ay devam etti, neticelerni martnıñ yigirmisinde mahkemecilerniñ Yuqarı ihtisas eyeti ilân etti. Yuqarı adliye şurası tayinlev içün 75 yarış ğaliplerini kösterdi, olarnıñ çoqusı evel mahkemeci olmadı. Bular alimler ve advokatlar. Eñ büyük namzet 61 yaşında, eñ kencesi, 34. Yañı Yuqarı mahkeme öz işini 2014 senesi dekabr ayında başladı. Tarihte birinci sefer o, açıq yarış esasında teşkil etildi. І саме заради законних і справедливих рішень Tam qanuniy ve adaletli qararlar alınması içün dört yıl evelsi mahkeme islâatını başladıq ve bugünde Yuqarı mahkeme diger mahkemeler içün nümünedir. Er şeyde, em açıqlıq manasında, em cemaatnen bağ, em mahkeme qararlarınıñ taline körgende. Elbet, bu qararlar uquq tasilini olmağanlar içün bile añlayışlı. судових рішень. Це дуже потужний склад Верховного суду. Взагалі Yuqarı mahkemesiniñ erkânı ğayet küçlü olğanından eminmiz. Yarışnıñ em birinci, em ekinci turında ğalebe qazanğanlar arasında pek çoq evel advokat ya da adliyeci vazifesini eda etkenler. Olarnıñ sayesinde bağı deñişmeler olacaq.